Kagak lain Pak Wali datang ke sini, Bang, mau menghadiri acara Festival Gambang Kromong Jagakarsa. Alhamdulillah. Jadi lantaran ada festival Gambang Kromong, Bang. Betul, Bang. Ikan betutu mati ditusuk dalam gua kudu masake. Iya, Bang. Nih kita punya palang pintu kagak ngizinin abang masuk sebelum penuhin syarat-syaratnya. Oh, jadi Pak Wali kalau mau masuk mesti ngurusin palang pintu? Salah satu tradisi kita, Bang. Jalanan kagak ada bener apa ya? Royok. Kalau kagak sanggup lawan dia. Jadi lu berdua? Dua, takut. Bang, gua pesen. Sebelum gua kenapa-napa, rumah yang di Jagakarsa jangan lu jual. Emang kenapa, Bang? Rumah sakit. Ya. Ah, udah. Kasihan adik lu tuh. Bukan sembarang bangga. Kamu kayak Pak Wali Kota yang kita terima. Ahlan wa sahlan. Assalamualaikum. Salam. Kusemah.